Räägin veel ühe story, okei, seda juba teate, et kooli ajal olin ma pätja kaabakas, ei hoolinud, teema nii poolik, istusime, siis üks õhtu, ta vanaka punkist chillisime, nii sama peale pikki, unetud öided rännakud, vara hommikuni, meid oli üsna mitu, umbes 7-8, keelatud ained peites seinte vahel, kriminaal, politsei, siis sisse sadas. Neid oli mitu sitket vana, miks need jamad aitab kamast? A siis oli hilja juba nii, lausu sidab minu nimetas kui lambi versus künna valgus, nüüd saab halgus mind viidi minema mitmed päevad üksi eeman, nelja seina vahel. Ette 10 tundi juba vaikin tean, maha mind ei lase, lõpuks võtsin vastutust, sest olin kõiks vanem. Kohtuva täysi oma kindlad tohtu, kohtunikud advokatud tunnistajad ja kannatajad pealtvaatajad üle rahvastatud mitmed korrad, aastaid edasi lükatud. A siis kui käes oli see saatuslik päev, pikk protsess ja lõpuks ma vabanesin, sest võtsin ennast kokku, sain veel lisaks 3 kuuele nii jätkus, noad ära kõndimine lõpetasin, koolid minu sai ja viga sai see produtsent ja tatoveerija. Ma veeldava elus ei tää nagu jeenio raun, pagane tripil läbi elus, aga endast ja vastu võtad sama. See saanud on tavaks, õppetund osa 2 jätkub tasa. Ja ärge munustage, mis kõige tähtsam. Olen elukutseline, tõsi peal räppar.